لأغفرن لهم. Yang kedua, dan sungguh aku akan mengampuni dosa bebuhannya, معصيتهم إياي, bebuhannya berbuat maksiat lawan aku. Napa jar? بحبهم لي, tapi di dalam hatinya ada cinta lawan aku, jar Allah. Bebuhannya bujur pang maksiat lawan aku, tapi di dalam hatinya ada cinta lawan aku. Paling kada jangan sampai tatinggal yang wajib. Itu tanda cinta. Itu aja sudah yang paling nyaman sudah nah. Jangan sampai tatinggal yang wajib, supaya jangan sangit banar Allah Ta'ala tuh nah. Sembahyang lima waktu jangan ditinggalakan. Biar maksiat kaya apa, munnya kawa jangan pang lah, ini kada menyuruh maksiat lah. Ini tuh salah paham kena, mungkin maksiat aja kami jar. Jangan. Hah? Amunnya tegawi jua maksiat, paling kada sembahyang lima waktu jangan ditinggalakan supaya jangan sangit banar Allah. Biar ada tanda setetes cinta kita kepada Allah, kita mengerjakan sembahyang lima waktu. Mungkin karena itu berkat sembahyang lima waktu, berkat kita mengerjakan kewajiban, kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi hadir majelis ilmu, apalagi berselawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi, اللهم صل على سيدنا محمد.